Episod satu. Hmm, nama meh nasib ku baka tu? Ari ngena ujan. Dalam ati Jen. Sambil duduk di bangku malik ke depan meda ari ujan. Jen lalu angkat muka payung. Lalu beguai nuju kerita iya. Ai ujan berasai bias ngagai mua Jen. Tama kerita, Jen lalu ngendas mua iya ngena tisu. Pasuk ke iya gear lalu ka nyurut ke kerita enda mukai-mukai. Uff. Jen lalu pansut ari kerita lalu nyerauh. Apo. Nama nuan enda meda kerita aku surut? Enggau mua mangeh betanya ngagai lelaki ke dalam kerita Hilak. Tubuh lelaki nya tegap sereta tinggi. Pansut iya ari kerita lalu digang iya lalu bejaku enggau sumbung. Nadai ma ngadu ke tu. Mimit aja tu ngerindas kerita nuan. Sambil meratika bekau ba kerita Jen. Enda lama udah nya baru iya bepusin malik ngagai Jen ke bediri chekap pinggang nisi nya. Lelaki nya lalu bejaku baru. Hai, aku Tony. Minta ampun lah, aku enda tepeda ke kerita nuan dia tadi. Tony nemu indu ke depan iya udah nganu amai. Gamal nuan, ke ni aku ke pulai udah aku ka beruman. Jen bejaku ngemua nganu. Tony lalu beguai nyaut Jen sebedau api mangih iya makin nyerarai. Ok, ok, aku nganjung tu ngagai bengkel kerita. Aku mayar semua kos ngaga iya. Mese nya. Tony bejaku sambil mata iya betentang enggau mata Jen. Anai sisin ku sadin nuan. Kada bisi duit kena ngaga kerita aku nya. Jen bejaku enggau jaku renjan sambil nunjukka kerita Mercedes iya. Jen sigi anak orang pemisi tang ngelama iya enda kala mantaika diri laban enggai ditemu orang iya pemisi. Tang seninggi amai sehari nya, kerita Viva ke selalu kena iya kereja nya jai. Tepasa iya ngena kerita iya ke siti tu.